Yn y marn ni, mae dysgu ieithoedd rhyngwladol yn agor byd o gyfleoedd i blant. Mae nhw pawb yn cychwyn o'r un lle, pawb yn dysgu pethau newydd ac yn gwneud cynnydd yn gyflym. Da chi'n gweld o'n digwydd o flaen eich gadach chi. Un esiampl o beth sydd wedi gweithio i ni fel ysgol ydy gwneud y Ffrangeg ychydig ac yn aml i ddiferyd o mewn fan hyn a fan draw yn hytrach na wneud o'n un cowdal mawr. Chydig ac yn aml, rhyw 5 munud fan hyn, rhyw 5 munud fan draw, sy'n gweddu i'r sefyllfa cynradd. Enghraifft, fysa ni yn cyfarch yn y bore, gofyn sut maen nhw'n teimlo, ella bod ni'n gofyn comment ça va, jyst i weld sut maen nhw'n teimlo, a maen nhw'n cael rhoi di enw wrth ymyl yr emoji perthnasol. Shut up now! Ça va, comme ci, comme ça. Ça va bien. Ça va très bien. Wrth ddysgu Ffrangeg yn y sesiynau byr ac yn aml, mae sgiliau'n cael eu atgyfnerthu ac ailadrodd yn aml, a mae'r plant yn dysgu heb iddyn nhw sylweddoli bod nhw'n dysgu. Ffordd dwi wedi weld sy'n gweithio yn yr ysgol yma ydy cychwyn uned o waith hefo chydig bach o eirfa Ffrangeg, hanner dwsin o eiriau ella, a bod ni'n drilio'r geiriau yna yn y Gymraeg, y Saesneg a'r Ffrangeg, fel bod y plant yn cael sgiliau llythrennedd drifflig, dysgu hein drwy chwarae gema, ailadrodd, bingo, a symud ymlaen wedyn ella i ymarfer patrwm brawddeg a drilio y patrwm brawddeg eto, gweithio ar draws y dair iaith, actio fallan mewn dull pai corbet ella, fel bod nhw yn gallu defnyddio'r patrwm brawddeg yna wedyn a cyfuno'r eirfa i greu brawddegau bach syml. Yn y dosbarth yma mae gen i 4 grŵp oed. Mae gen i fi blwyddyn 3, 4, 5 a 6. Wedyn mae dysgu am gyfnodau byr penodol yn gweddu yn berffaith. Dwi yn gallu cyflwyno'r Ffrangeg i nysgwyr newydd i yn blwyddyn 3 mewn sesiwn byr bachog hwyliog. A dwi hefyd yn gallu atgyfnerthu a symud ymlaen ar y sgiliau Ffrangeg hefo dysgwyr fwy profiadol megis yn ysgwyr i'n blwyddyn 6. Eto mewn sesiwn byr, ond mae'r dysgu yn ddyfnach erbyn hynny oherwydd bod eu profiad nhw ar Ffrangeg yn fwy helaeth. Dwi'n bachu ar gyfleoedd i gyflwyno Ffrangeg mewn gweithgareddau trawsgwricwlaidd. Ac wrth i ni symud ymlaen ar yn taith efo cwricwlwm i Gymru a llais y plentyn yn dod yn gryfach, dyma'r plant yn gofyn am wneud gwaith ar ffosiliau. A drwy ddefnyddio adnoddau ar y we, felly dyma ni yn medru cyflwyno dipyn bach o eirfa Ffrangeg ar y thema yma, a patrwm brawddeg syml yn sôn am Mary Anning, a felly dod â Ffrangeg i mewn yn drawsgwricwlaidd efo elfen o hanes a diwylliant hefyd. Ers bod yn cyflwyno Ffrangeg ar lawr y dosbarth yma, da ni wedi cael adborth gwych gyn y plant a'r rhieni. Mae nhw y plant yn mwynhau dysgu rhywbeth newydd ac yn mwynhau gweld eu hunan yn gwneud cynnydd. Rydw i mwynhau gwerthu Ffrangeg oherwydd rydw i'n mynd i ffrainc yn y gwyliau hawdd. Dwi eisiau gwybod be i dweud pan dwi'n mynd i Ffrainc. Os dwi'n mynd i siop ffrwythau, byddai'n gallu dweud siwr dwe pom sydd o dde. Nathon ni ddewis Ffrangeg fel iaith dramor i'w chyflwyno oherwydd bod gen i fymryn o gefndir Ffrangeg, o gynna fi dygau Ffrangeg a dwi wedi byw am gyfnod yn Ffrainc. Ond does ddim rhaid cael cefndir ac arbenigedd. Fedrwch chi gychwyn ar yr un lefel â'r plant ac mae yna athrawon wedi gwneud hynna'n llwyddiannus iawn. Digwydd bod yn y dalgylch yma, Ffrangeg ydy'r iaith sy'n cael ei chynnig yn yr ysgol uwchradd. Wedyn mae yna fydd bod yr ysgolion sy'n bwydo hefyd yn cyflwyno Ffrangeg fel iaith. Mae Ysgol Bedd Gelert yn rhan o ddalgylch Eifionydd, a beth sydd wedi gweithio yn ddiweddar yn dda i ni ydy bod ysgolion tebyg o fewn y dalgylch yn cydweithio. Digwydd bod yn yr ysgol yma, da ni'n cyflwyno Ffrangeg oherwydd bod yna arbenigedd yma, a wedyn da ni'n medru rhannu yr arbenigedd yna hefo'r ysgolion tebyg o fewn y dalgylch, a mae hyn wedi bod yn llwyddiannus iawn hefyd. Cyngor fyswn i'n reid i bobl sy'n meddwl cychwyn ar eu siwrna o gyflwyno iaith dramor ar lawr y dosbarth ydy cychwynnwch gyda rhywbeth cyfarwydd fel dyddiau'r wythnos, misoedd, lliwiau. Ewch ar y we, mae yna stor o adnoddau ar y we, a hefyd mae yna glipiau sain
Fedrwch chi glwad siaradwyr yn siarad Ffrangeg neu Sbaeneg neu pe bynnag iaith da chi'n dewis i dilyn. Ond wedyn sy'n misio chi boeni bod chi ddim yn ynganu'n iawn neu be bynnag. Dysgwch efo'r plant a peidiwch â bod ofn, mwynhewch ac newch o'n hwyl.